antay mo bagang lawas, nagtatalo-talo paggaga. Ay, marayo niyan tabi na exercise kan sa tuyang lawas, mga tugang. Kaya, dapat paggaga, mga tugang, magtaga hero-hero muna kita. Magtaga burubayli mo na kita. Magtaga hero-hero muna kan sa tuyang mga lawas. Tanani po, mga tugang na ayon sa tuyang buhay. Sabi nga ni, galaw-galaw. Tanganing tayo ay sumigla. Yan, ha? Good morning, Pilipinas! Mga Bicolano sa mga Patikan Mundo. Good morning. Legazpi City, Probinsya Canalbay, Bicol Region, Luzon, Visayas, Mindanao. Mga Bicolano sa mga Patikan Mundo. Good morning! Good morning! Good morning, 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 good morning. Ini po si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga hanggang bugitang 7 o'clock in the morning. Hindi po mga tugang sa DCGB, kasabay nato sa Technical Department si Ronald Baldo. Newsroom, News Director Mar de la Cruz. Mga tugang sa Luas Mega Force Patrol. Pinapanginutan po yan ni Jimmy Nasalita, Joshua Bino, Karen Ala, Alar Mario Asin, Jomar Bien. Kasabay po dyan si Angel Mustasa, Boy Mata, mga tugang sa Manibela. Hanggang po kitang 7 o'clock. Good morning sa programang ini. Bawal ang kidit, bawal ang babloy habang nakatutok mga tugang sa Morning Hirit. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M, ang lalaking hindi inuumaga. Sandali lang tagari may apod, mga tugang hali po dyan sa luwas. Hello, good morning. Excuse me. Hello. Good morning po. Good morning, sir. Taga-Tabako po. Opo, yes sir. Ano po ang naglilingkod? Kumusta po ang tabako? Sitting niyan. Gusto na ko ng baili. Oh, yun na pangyari. Maray pa ko nalugod, nagdengon nalugod ako nagtaram. Ano, pinabilot ta kang unang baili. Ano lamang, boss? Salamat tabi, sir. Yes, opo. Kumusta ang Tabaco City? Okay man po. Oh, very good. Okay, enjoy po. Salamaton, sir. Sir, salamat po. Opo, bye-bye. Good morning. Good morning, Tabaco City. Aramon ta daw mga tugan, mga buena manong report. Hali po dyan sa luwas. Magka sa oras na 14, magkalipas. Ang alas 6 din mo, alas 5 din pag-aaga. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Dagdagan tal mga istorya. Kasabay po mga tugang si Angel Mustasa. Ngunyan pong pag-aaga. Buena manong bareta sa Morning Hirit. Good morning, Angel. Yes, good morning, VP Henry. Good morning sa yung mga parantabay. Sa mga dugang tapang bareta, tulong persona VP Henry ang makarayong pong naarestar kan mga personahes kan Legazpi City Police Station dahil sa kasong attempted homicide. Sigun VP Henry sa Legazpi PNP sa panganap ni Acting Chief of Police, Police Lieutenant Colonel Arthur Tagtag Jr., ibig servis sa mga suspetsado na sinda alias Rene, 27 anyos, alias Daniel, 27 anyos, asin si alias Mark, 19 anyos, gabos mga residente kan Barangay Buyuan, ang sarong mamdamiento di aresto VP Henry, kan mga personas kinapatura kay bahanaan mga haliman sa 2nd Albay Provincial Mobile Force Company. Bilang pagsunod naman sa ipinaluwas na orden, kang presiding judge ka na Municipal Trial Court Branch 3 na ang mandamiento de aresto ang may petsang Hunyo 29, 2026. Kalamandig di VP Henry, ang napiansa na nasa 36,000 ang pigrekomendar ka na kan korte para sa iyang paramientras na libertad. Ano sabi mga persona VP Henry, ang ipig sa aroman sa magkakanigong proseso mantang nasa kustudya sindangunan kan hepatura at nakatalaan na ibalyo sa Bureau of Jail Management and Penology para man sa magkakanigong disposisyon. Yan VP Henry, ang mga dugang pa pong informasyon hali sa luwas hatod sa tuya kan PYZ Enterprises dyan sa Barangay Oros, Legazpi City, Angel Mustaza, DCGV News. Salamat, Angel, sa report. Mientras tanto, Karen Ala nasa linya. Good morning, Karen. 20, makalipas ang alas 5 nin pag-aaga. Karen, kamin. Yes, good morning, VP Henry. Aldaw, udiit sa ng simana. Piglalauman kan gobyerno provincial kan Albay na mas sama-samo kan DPWH District Engineering.
an ipinakakungsuling sa steel bridge na ninasugpon sa Binitayan, tagkod kilikaw kan dalaga. Sa binutasan na pahayag kan gobernador na si Governor Noel Rizal, sinabing din na kuta na ini nagpaparapakiaram pa sa pagpatrabaho sa nasabing patulay. Matapos ang binutasan na promisa kan ahensya, nakatapusan kay ning Hulyo, may maagihan ng tultul ang agihan ng mga tao, talo yun ang patulay naan. Halaga dahil sa mga nakakaabot na impormasyon na posibleng maalanganing iningi nila bulan. Tiglalauman kan opisyal na kung may delay man ini, abutan siya nakipirang aldaw na bako magduduwang bulan o Disyembre na. Kapag sabing panibagong kapaliwanagan naman ini, asin pagkadiskanan sa mga tao, asin residentes na nakapalibot yan, kundi ini matapos sa tiglalauman na dapat ninyo na July, may maaman na nga ng kompletong agyan sa duwang lingkan patulay, lalo't magtatag-ura na naman. Kung matatandaan baga tabi VP, sinabi kan DPWH second na gigibuhan nindang paagi na matapos ini, sa katapusan kay ning bulan, matapos ining haraputin kung makakaya ining matapos, lalo't susog sa pagladawan mismo kan DCDB niyo sa pigkatrabaho ng patulay, may mga bakal na day pa nakakarabit, may mga pig-welding pa, nagtatakod pa sa nakansalog na bakal, mantang day pa ki pagbuhos sa semento asin asfalto, kaya anhapot kan mga tao, makayanan daw ini matapos sa laog kan tululasan ng simana, kung nasa pagtitasan ng pagtrabaho, nasabing patulay. Halagad kung sususugon ang payag kan DPWH, sinabing sisikapon ini na matapos ngunyan na July. Yan ang report, Karen Ala, DCGD News. Salamat Karen sa report. Hali dyan sa luwas. Mientras tanto, dumang kita sa kinamugta ni Pading Al Armario. Si Henry M. Sa dagdag na istorya ngo niya na pag-aga. Good morning Pading Al. Salamat, Baday. Good morning. Big ingo ananggad mo niyan kan gobyerno lokal kan Legazpi na may rani sa barangay an serbisyong pansalod. Siring ka na naipangako ni Mayor Isyama Ismail sa iyang kampanya kay ito, saroan salod sa iyang priority dahil nasa puso niya ini bilang registered nurse. Sa ngunyan, ang Legazpi City Hospital sa tabang man kanako Bicol, 100 million budget padagos na ining pig-improve serbisyo asin mga fasilidades. Di man sa barangay Humapon, operational na ang Super Health Center para maserbisyuhan ang mga barangay digdi sa southern part kan Legazpi. Barangay Rawis, igwa naman in Super Health Center para maserbisyuhan man ang mga taga-northern barangay part kan syudad. Gamit naman na suporta ang Department of Health asin pig-improve ang supply kan kuryente. Tapos na ini, parte kan serbisyong pansalod na panagos man na pig-iinguwa kan gobyerno lokal na madaras sa mga barangay digdi sa Legazpi City. Iyan ang informasyon at sendo kan PYC Alarmario DCGB. Salamat Pading Al sa report. Hali po dyan sa luwas. Si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Tuloy-tuloy ang mga balita. Duman makita kay Joshua Bino. Mga tugang ngunya na pagkaaga. Hello Joshua, good morning. Go ahead. Yes, BP, good morning. Good morning sa mga paraan tabay. Harayo man sa Bicol Region si Bagyong Inday, alagad dahil sa piglalauman. Naraot ning panahon, partikular naman pag-uuran, nagdesisyon si Vice Mayor Labruiz kan Daraga Albay na para mientras i-cancelar mo na itong naka-schedule tabi BP Henry na consultative meeting kay bahan sa mga organisasyon asin man iba-ibang sektor kan Daraga Albay na dapat ko ta nagigibuhon sa agang Sabado, Hulyo 11, 2026. Sa itinalawas na advisory o kaya pahayag kan nasabi ng opisyal, kansilado ini sa aga
as in tig-reschedule ini sa masunod na Sabado, July 25, 2026. Sigun sa iya, igwanan ng sobra 50 na mga organisasyon ang nagkumpirmar na mapartisipar sa nasabi ng pagtiripon. As in, sigun sa iya, bukas pa ang pagpaparehistro para makapag-attendir sa nasabi ng aktibidad. Mapasyal sa nasinda sa opisina kan Vice Mayor dyan sa 3rd floor kan bagong Sangguniang Bayan Session Hall. Ang consultative meeting ngayon ni Tabi BP Henry, iyo ang makakaibahan ang manlain-lain ng mga organisasyon, maniba-ibang sektor sa munisipyo kan Daraga, tangani ng hapaton sinda kung ano ang sindang mga pangangaipong proyekto asin mga programa, asin iyo man ini ang gigibuhon na basihan pag nagkondisir na nin budget deliberation sa mga masunod na bulan para bilugon ang budget kan munisipyo para sa taong 2027. Kung kaya dahil nga nina sa Pigilauman na pag-uuran, darakan na bagyo, imbis na sa aga, gigibuhon ini sa masunod na simanang aldaw nin Sabado, July 25, 2026. Ayan, tabi, dito ang dagdag na storya, Joshua Bino, PCGB. Good morning kay Manong Leonito. Sabi niya, good morning bossing. God is good all the time. All right, sige. At saka good morning tabi sa gabostang mga netizens na nakantabay. Dili po mga tugang sa tuya po na programa sa GB. Yan ha. Sa mga kwa natin, ang satuya tabi ng mga parantabay dyan sa Mading Silvia, Arboledam tabi. Good morning. Ha? Clemenia Jofil, good morning from Tabaco City. Jelly Maceda, o Jelly ba to? Tama. Rio Freer Maceda. Good morning. Dai Nase, good morning sir. Marilyn Bueno, good morning daw from Bagumbayan, Daragalbay. Tanwarde Navarro, good morning Sir Henry from Taytay Rizal. Sally Marbella, good morning. Tin Olis, good morning daw. Milita Villa, magandang umaga po sir. Ulitin Shoni, nice morning po sir. From Ginubatan po. Yan, okay? Sige, at saka, uy, sa mga birthday celebrants natin, i-text tabi ang mga greetings sa 0969-088-5548, 0966-203-0034. Alright, salamat sa inyo program ng Siesta Time. Tamang-tama after lunch mag-siesta. Salamat tabi, Ginubatan listener. Yan, ha? Pakisuyo man po sa Aleco, nagkuryente kahapon po Sabado, brownout kina alauna, brownout na naman. Ay nako, kahapon pala to. Okay, sige. Matibus ang matadnos ng madadamo. Taretang lokal, nasyonal, and international. Sige, oy, happy anniversary migo to the one and to the one and the following of my life. Alright, sige migo. God bless tabi. Happy anniversary. Kahapon yata to Ay, tama ba? Ngunyan ta Jis ngunyan, di ba? Kahapon ini uday ko nagkabara sa naglalaugan pa sa nasuri tabi. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. 5:30 na sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. News Director Mar de la Cruz, daraan mga headlines kan mga bareta ngunyan pongaldaw. Good morning, Paring Mar. Good morning, BP. Good morning sa mga tabay. Headlines ko niyan. 2024 performance-based bonus kan mga kwalipikadong empleyado ng gobyerno. Itataon na ngunyan na taon. Sigun sa Malacanang. Philippine Coast Guard, nagdugang ng mga tauhan na nakadeploy sa mga lugar na apektado kan Typhoon Inday. PNP pinararuman ang gabos na unit sa heightened alert dahilan kay Inday. Tulo sa pulong eskwelahan sana ang may gwardiya
sigon sa DepEd. Oho. House prosecution, may iluluwas na makusog na ebidensya sa masunod na simana. Bantang Philippine Red Cross, inaktibar na ang emergency network kasunod kang pagsabog kan bulkang kanlaon. Paglamar kan China sa Batanes, hinapod na kalokohan ni Defense Secretary Gibo Teodoro Jr. Mga Totoo Pinoy ito pa, sa Dek? Qatar, Totoo itong pigling kan China? Totoo ito? may mga scholars mga nag-studio na tiglamar na so Batanes party kan Taiwan, kaya sakop kan China. Oo. Kalokohan niya, sabi niya. Okay. Kung ano-ano na sana. Okay, mga Pinoy sa Qatar, inalerto kan Philippine Embassy, sampang kan pagsilyab sa Giraray, kan tensyon sa Medio Oriente. Supreme Court, dahil nakikisawsaw sa isyu kan VP Sara impeachment trial, sigon sa law expert. Mantang impeachment court, itinasubpina si Office of the Vice President Chief of the Staff, Zuleika Lopez. Propestong paiwasan na ng Anti-Bullying Act, igsumitir sa Kamara de Representantes. Pilipinas, magiging host sa ASEAN Foreign Ministers Meeting. Iyan. Oho. Okay, so far yung mga headlines ko niyan, igabangan pa kung ano magiging final na mga magiging desisyon para sa presyo ng petrol sa masunod na Martes. Iyo man ang ganano, tagari pinaura na nakamera kay missile so ira naman. Nagbalo sa nabaga. Matapos na pulbuson kan US military, so nasa 90 na military sites kan Iran arme sa mga coastal areas. Binalos man ang nin pambubomba nin drone as in missiles an Bahrain, Budaan, Kuwait, Pangyari. kundi yaon duman ang US military. Oho. Okay. Okay, so pigalahoman na maging sinyal yan para umitaas na naman ang presyo ng produktong petrolyo sa pangkailangan ng merkado. Okay. Yan dito yung mga headlines yung napagkagat so dyan Campeways Enterprises, hanapon sa na Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio dyan sa Oro City, City. Basta radyo, itiway sinyo yan, 24/7 konektado ko mo sa inman sa mundo. From Newsbase, yun po si Martina. Good morning! Thank you, Paring Mars, sa mga headlines. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Yan po mga headlines na maruluwas sa mga periodiko nasyonal, enot, mga tugang sa Morning Hirit, at maluwas yan sa mga online news. Kaya na pong nadangog ang mga headlines kaya hindi po sa inyong programa sa DCGB. Good morning po, Tabaco City. Mga nakatutok, mga tugang sa 106.9 WGB FM. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Dumandaw kita mga tugang sa kinamugtakan ni Chief Jimmy na salita sa oras po na 5:34. Jim, good morning Jim. Salamat VP Maraynaga sa mga parantabay sa mga dagdag niya itong istorya mati ng Maraytabi VP ang epekto kan habagat sa kadagatan kan Pioduran poon ka Subanggi hanggang sa ngunyan matindian ukol kan kadagatan sa pier mga makusugon ang lampo sa gilid kan pantalan an abiso ni MDRRMO Chief Sir Noel Ordoña bawal nang una sa saradit na mga parasira sa paglawod saradit o motorized bangka madidiskwento kun araw kay ni kakusugan ukol kan kadagatan. Dahil manin gale warning kung kaya sa biyahe kay itong mga dalakulas, mga barko, biyaheng Pioduran Masbate, diretso an biyahe dahil manin suspension an bawal lang tabi BP delikado iyo ining sa mga disagwan sa radit na mga motorized bangka sa pagsabing pwedeng bararian ini birik magdireskwento
sa arog kaining abnormal na sitwasyon kan kadagatan, kailan kan habagat. Ayun, oho. Sa tayo mga dagdag na impormasyon, sa pangaran kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Salamat, Jimmy, sa Si report. Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Your partner in the morning. Apo dan ta daw mga tukakan pag-asa, kung kumusta po ang kamugtakan kam panahon ta, kunhain na si Sengani ini, si Inday, ha? Ay, sandali lang, garo busy. Madali lang po, tauliton ta daw, mga tugang na apudan ang pag-asa. Alright, sige. Nyan, nagring. 5:36 na, ha? Mga tugang sa Morning Hirit, asin po sa DCGB. Sige daw. Try natin, sana po magkakwa na, makauron tatabi ngunyan aldaw, mga tugang ang pag-asa Ligaspi. So mga kwa natin, ha? Sir Henry. Alright, ay, hello, amigong Melvin, good morning. Good morning po, Sir Henry. Yes sir, on there ka na po sa tuya na programa, go ahead po sa latest forecast. Diyos marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DCGB, as in sa gabos na taga-pakinig, as in taga-subaybay kan DCGB. Sa mga na pet sa Julio Gis 2026, saldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Sinday po ay bahagya pong humina habang ito po ay nagdidiretso po sa particle northeast suldo pagkag si Batanes, asin kasumagong alas 4 kang badadlig araw. Ang sentro kang typo na Sinday ay pigakalkulong na sa distansyang 620 km, sirangan ng Basco, Batanes, o nasa coordinates na 20.3 degrees north, 127.9 degrees east. Naglayang kusog na paros na abot sa 150 km per hour halin sa sentro, asin pagbugsok ang paros na abot sa 185 km per hour. Naghihiro nga po di Pasilik sa Norte Suldopan sa rikas na 20 km per hour. Bukas din pagkaga, ito po ay araw-araw na paghapon, ito po ay pigakarkulong na sa distansyang 550 km, Siragan Norte, Siragan kang Igmay at Batanes. Asin sa aga din pagkahapon, ito po ay pigakarkulong na sa distansyang 550 km, north of Igmay at Batanes sa luwas na kang Philippine Area of Responsibility. At ito po si typo na si Inday ay pigalooban na maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa aga po ng pagkaaga o sa pagkahapon. At ito po ay tinatayang matama sa kadagaan sa bahagi pag-ligsirangan kang Costales kang Finland, China. Bukas po ng pagkahapon o sa Domingo ng pagkaaga. Mantang hindi sa Kabikulan, makaka-experience siya din mapagadoro na kaligitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran kasi pagkikilat pag nanguldol. Ang paros ay moderato sangkot sa makusong na halis sa Sorsoldopan ang pamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatan kang Kabikulan magiging moderato sangkot sa maukol. Mantang igwaman kitang gale warning na ka-bandera sa may sirangan kang karagatan kang Kabikulan dito po sa seaboard of Catanduanes, sa may seaboard din po ng Camarines Norte, asin sa may seaboard po ng Camarines Sur. Amantang ang temperatura pigilaumang po on 27 sangkot 32 grado sentigrado, asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:23 o nagsirang kasumagong alas 5:23 ng pagkaga. Nasin masuldok at yan na alas 6:17 ng pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:39 ng pagkaga. Ini sa Melvin Almohala, reporting live, halinig di sa DOST, Pag-asa, Ligaspi. Sa Melvin, amigo, so si Inday, tama ba? Gari lampas na siya sa itaso ng Partikan Bicol Region, ano? Opo, Sir Henry, ito po si Bagyong Inday ay nasa lagpas na po siya sa itaas ng Partikan Bicol Region at ito po ay nasa distansyang 620 km sirangan po ng Basco, Batanes. Ayun, opo. So binaba na so typhoon signal sa nagkaperang Partikan Catanduanes, tabi? Opo, sir. Yung
tropical cyclone wind signal po natin ay dahil nakita tropical cyclone wind signal sa Catanduanes. Ang tropical cyclone wind signal number 2 ay nakabandera po dito sa may Batanes, the eastern portion of Babuyan Island. Opo. Then sa may northeastern portion of mainland Cagayan. Then tropical cyclone wind signal number 1 naman po sa rest of Babuyan Island, rest of mainland Cagayan, Isabela, Apayao, and northern portion of Abra. Then sa may Kaliga, the eastern portion of Mountain Province, as in sa eastern portion of Ifugao and Ilocos Norte po. Maringani, ito na yung nagtama sa naman na parte kang Pilipinas, Milvin, ano? Opo sir, ito po ay bigala-uman na pwede magtama po sa may seaboard po ng China po. Bukas China. po Oo. sa pagkahapon po, as in sa Domingo de Pagkaga. Opo. Salamat, amigo. Mabuhay ka mo sa pag-asa. Salamat din po Sir Henry, mabuhay and God bless po. Thank you so much, Milvin. Basta Morning, Henry M. Almuela, mga tugang sa report. Hali po dyan sa O di, okay na tayo. Ang Bicol Region, salamat Lord na spare. Mga tugang sa Kwan, ha? Sa kamugtakan kan itong masungit na super typhoon ito eh. Maringan itada ito minama mga tugang sa ano man nakadagaan kan Pilipinas tabi and kumusta lamang tabi sa tuya ng mga birthday celebrants ko niyan. I-text na po ang mga birthday greetings natin. At saka good morning kay may nawala pala na farmers ID digdi ano edo na to kung na-claim na ini pero kung dahil patabi na claim pakikuha tabi digdi sa pakikontak da sa number na ini o if may nawara tabi na ID nin sarong para kaya kung pwede paki-turn over po nindo sa DCGB si Satina Lombres no nawara po sa iyang ID kan July 7 tabi sa jeep na Busay to Daraga Albay so kung nakuha po nindo ang ID na iyan nasaro tabing ID nin sarong farmer pag-contact po sa 0915-625-7053 o kaya sa 0916-823-7521 o kung bako pag-turn over tabi digdi sa DCGB okay 0915-265-7053 0916-823-7521 pag-turn over na lang po o kaya kung di ka mo makatext sa number na yan para ma-recover ang ID, paki-turn over na lang po digdi sa DCGB sa Imperial Court. Ang pangalan po kan ID kay Satina Lombres. Yan. Okay, sige po. Nawara yan kan July 7. Siring man, ay no nga pala, yun na ito na maikon man digdi may public service digdi. Okay? O di sige. So mga kwan natin, so mga teachers dyan na naghanda po, mga tugang sa klase, ingat po kamo mga madam, mga sirs. Nice morning po from Ginubatan po, sabi ni Ulitin Shoni. Yan. Alright. O di sige. So mga kwan natin ha, so mga kababayan ta dyan tabi na ano yan, may mga travel ngo yan, ingat-ingat po kamo sa pagmamaneho, day magparahiridali. Wag masyadong mabilis magpatakbo. Ingat lang ha. Sa kabig mga tugang kan sa tuyang manibela. Ano yan? Habang nagmamaneho po sa man kamong parte kan mundo. Okay? O di sige. Meron pa ba? Ay may LCWD advisory. Madali lang tailingon ta ini. Ang LCW advisory ay nako. Ano ini? Ito mawaranda tabi kitubig sa saan ba to? Ang apektado ka ini. Sabi kan ano yan? LCWD magakaigwa databi ki-repair kan 50 HP pump control panel sa Binanuahan pumping station. I mean naging successful databi so repair kan pumping station na 50 HP diyan sa Binanuahan no successfully completed na tabi so repair. However alagad nga niya ang consumers na sa mga apektadong lugar
makaka-experience da ka mo ki low water pressure, siring man water distribution system continues to recover, the reservoir level are being restored. Pumping station is currently operating on genset power while Aleco conducts maintenance on its electrical system. Water access at the Minanwahan pumping station remains available until tomorrow. For affected residents, we need to fetch water. Salbatan ang dila ini. We need to fetch. Dahil na talaw tandila kung naghigot, nagtuturos. Fetch water. Okay. Ayun na po yan. Kuan lang pala. Okay na pala. Wala namang problema. Update lang mga tugang kang LCW. Kung maluya data bento, bigalat alaton sa nata. Ma-update man data biyan mga tugang sigon po sa Legazpi City Water District. Okay? Ay nako. Ano nangyari sa Bicol University? So Bicol University ay okay. Okay na pala to. Na-resolve na. Pero sabi ni advisory kan BIO and Bicol University Office of the President has detected recent attempts to enroll at BIO Tobacco in Ginubatan campuses using tampered BOSET results. Salbatana. Please be reminded that the university's automated admission system has built-in verification protocols that immediately blocked, falsified, or altered records. May nagbaludang mag-enroll? Mga tugang na subusit results, tabi, tampered? Ay, nako. Paano na iyan? Nasa na naman? Ay, nako. Kaya ang sabi ni Presidente Bibi Boy, the use of tampered admission documents is a serious violation of university policies and will result in appropriate administrative and legal action. All applicants are urged to rely only on their officially issued BOSET result and transact exclusively through authorized BIO admission channels. Upholding honesty and integrity protects both the applicants and the credibility of the university admission system. For clarification regarding your admission status or BOSET result, coordinate directly with BIO Office of Admissions. Saka baga. Ultimo na sana yan na pagpa-enroll mga tugang. May nagpapasaway pa. May nagpapasaway pa na burbit-bit sa resultang BOSET. Tampered, gusto sabihon, may ginibo, may ginibo, tabi na kalukuhan naman. O di, paano na ini? Good morning, Henry M. So, Batanes bagada, pig-claim kan China. Chinese scholars claim Batanes is part of China. Sa kamaga. Ang Batanes kaya bagaharan niya sa Taiwan. Ang Taiwan baga pig-claim kan China na sa inda. Di ba? Yung tabi yan ang sitwasyon, mga tugang kung sa inda na iyan, hindi, paano na iyan? Di pa man, sabi ni Gibo Chodoro, kalokohan ngayon mga, ano na mga, grabe naman niya kung saan dapat yan. Dahil kita kan magkuhan, dahil kita kan magkampante. Bueno, mga tugang dagdag kaaraman, ngunyan na pag-aaga sa morning hirit sa DCGB. Uni po ang paningit sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Aramon tanawan mga dagdag karaman ngunyan na pag-aaga sa DCGB.
Mga tugang aram daw nindo, mga tugang na mas advantageous databi sa lawas in tawo, an magkaon kita nin sira. Yan. Kung di ka databi, bako kang vegetarian, pero databi sa maray mong choice, iyon magkaonin karne. Anong klaseng karne? Iyan databi na fish meat. Ang gabos na mga animal products, mga tugang siring sa karne na pigyan na to danta, mas healthier databi ang pagkaon mga tugang nin sira. Dahil ang sira halangkaw sa protein asin hababa yan ang igwanin low fat content. Kunhain mga tugang ang omega-3 fatty acids along with other nutrients protect blood vessels from plaque, reduce inflammation, prevents high blood pressure, and help you to maintain good respiratory health populations with a diet consisting mainly of fish. Yan. O Bicolon ta. Sa English sa kuyang nabasa. Ang pagkaon databi kisira mga tugang igwa kipigaapod na halangkaw na nutrients na pigaapod na omega-3 fatty acids na nakaproteher sa tuyang blood vessels asin plaque asin nakakabawas manin inflamasyon, nakakapreventa ng high blood pressure, asin po nakakatabang para makaigwa kita ki good, marhay, mga tugang na respiratory health. Yan. Yan sa tuyang paghangos na may direkta mga tugang sa tuyang puso. An mga ansira tabi na dapat natong konsumohon ang mga sira databi na maray. Mga asin sabayan pa yan in local vegetables production, minarasuporta po yan sa high percentage of healthy seniors. Yan ha. Pero mga tugang, sa pagkaon po kisira, babantayan taman. Sasabi kan sa kong naaraman, iyan databing mga sira na daing kiskis, medyo halangkaw ang mga uric acid kaya. Halimbawa, yan ngayon na si bubog, di ba? Unhealthy fish databi, sumay kiskis. Yan man ang mga deep sea fishes na iyan. So, darakulaon baga. Nakuha sa dagat. Siyempre, alangan man nga. Nakuha yan sa salog. Darakulaon. Alam mo yan, nakuha sa salog. So, mga darakulaon baga. Ngayon, ano nga nan? Tuna. Bakoy Ronald. Tuna. Ano pang darakulaon, Ronald? Tuna. Ano pa? Yellowfin. Yan. So nga na sa mga pigukan baga, nang nalang ko dyan sa nangingabong ko dyan sa grill, ano pa ba? Sisling, so mga pusta bagang darakula onon, alam mo. Basta so, mga deep sea fishes tabi, yan po, alang ko man ka na uric acid. Yan. Pero, dahil sana masyadong makagulpi. Ano man na bagay, dapat mga tugang, ano nga na apod ka yan, dapat po, moderation sana. Pag nasobran akong kaon ki karne, okay, karne, kisira. Gano'n nga niya ako, nagkukurkis-kis ang kulit ko. Pipundo ko, tabaka tubuan akong kiskis. May ligong kaya ako sa sira. Fish eater po kaya ako. Limitado man ang kaon ko ki karne. Mga siguran, sarong simanas ako, mga 2 beses gayon. Pero talaga, most of the day, mga tugang, nagkakauntabi akong sira. Yan. Yan tabi nagdag kaaraman mga tugang sa morning hirit. Ang epekto daw kan omega-3 fatty acid. Sinabi na omega-3 fatty acids. Yan. Garing nga ya, salto naman ang tirada mo no yadi. Ang dila kong inita nagkukuan. Ay, good morning nga pala sa mga taga-Yusant University of St. Anthony. Yan po sa Iriga City. Hali kita dyan kaso hapon. Mamaya istorya ko sa Indoso. Sa kuyang experience tabi dyan sa Yusan. Good morning, pa-shout out da tabi kay Benji Dapugi, Madam Amada Esplan and Ophelia Maravilla. God is good all the time. Good morning tabi sa mga taga. Good morning kay Benji Dapugi. Good morning tabi, Pag-asa Daraga Albay, right side going to Banyag, 2 days nang wara tubig. Wara lamang anunsyo ang Prime Water. Salamat Henry. Ano ba yan? Mga taga Prime Water, mapagalong pati kapag apudan ka mo.
Dyan tabi sa pag-asa sa Banyag. Sa pag-asa daraga right side going to Banyag. Duwang aldaw na pong daing tubig. Nako. Ano naman ka mo mga busing? Pagkapabulusan naman. Pakarayan ng serbisyo kang tubig sa daraga. Good morning, Bigo. Pag-asa tabi igwa. Bagang post na analbay kasabay sa suspension of classes. Sige. Depo ako na, kung Bigo, depo tabi na iling. Nata. Tada, aso sa, dahil naman. Kung typhoon ang pag-irestoryahan ta, wala na Migo ki typhoon. Uto na baga. Ya, ano pa de? Gilinaw na yan kan Philippine Information Agency, fake news yan. Sinabi Mga na. nagluluwas sa Facebook. Sinabi na. Na ngay suspension ng klase. Sinabi na. Naon duman managad sa graphics na kasabay sa Albay. Nako. Pero hindi na lang kaswapon pa kan TIA. Fake news pa de. Alright, o yan piglinaw na palang kasapon yung kampiya. Ito kasapon nga, naghapon ako sa Iriga City. Piglinaw na palan, mga tugang na fake news yun. O, may klase ngun yan. Muna naman magiging suspension of classes tabi na, na, lalo nang huminarayo tabi sa tuya si Typhoon Inday. Good morning, kindly greet Ma'am Ron Conmigo. Ma'am Ron Conmigo ng Kamalig North Central School. Happy birthday from Teacher Ami. Yan, ha? Happy birthday po sa imo. Alright? Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday. Okay na, wala na. Ay, sandali. Baka bago ko palagon mga tugang ang report ni Jomar Bien. Diyan po sa 1st District Canalbay. Good morning mo na sa mga taga Tabaco City. Okay, sige. Nasaan na yun na hihilingon ko? Ay, ito pala. Sandali lang, ha? Happy birthday to you. You're growing older now. You're growing older now. Good morning from New Jersey. Pakibati tabi sa mga amigo ko dyan sa Ginubatan. Si Christian Herrera, Gimo Osila, Rene Palcotin, Ando Moro, Baking Panesa, Mabalo Sanatabi. Yan, ha? Albert Bunagwa, sir. Sel Albert, maray na aga tabi sa imo dyan sa Bakakay Albay. Good morning sa mga taga DepEd. Yan. Mary Jane Cow. Good morning tabi Sheila Caudal. Good morning Isko Magdato. Good morning from Tagas relocation site. Good morning sa Magdato family at saka Juliana Bernardez. Good morning Glenn Merabilia Naga. Good morning sa family ko dyan sa Bautista Jubilyar Albay. Happy birthday kay Mama Ayet. Yan. Lads Bueno. Good morning po, pakibati kay Jester Lorilla ng Sipi, Daraga, Albay. Atasya, wala pa ki suspension, makusog ang paro sige sa bangkiruhan. Wala pong suspension of classes. Para yun na po, wala naman po sa tuya sa harani sa bisinidad si Inday. Good morning kay Sir RJ Alperez. Ansa mo ya, tabi na council, Council Scout Executive dyan sa Albay Mayon Council. Albay Mayon Council. Sa Hindi. po, Linawon pa lang. sige daw. Ang Mayon Volcano nasa Albay. Bako sa Negros. Ako sa Negros. Abay, kinorek naman. Kinorek naman kayo dito, dali. Bago magtapos sa newscast, kinorek man. Tama ba? Paguna. Dati sa Naga iyan. Di ba? From Albay, naging Naga, Kamsor. Ano mga headline? Nalinggo naman ako ito na sa headline nasa Negros na. Mayon Volcano sa Negros. Pangyari. Grabing typo error ito. Kinurik pa pala after ka newscast pa rin. Kinurik pa pala. Mga paaram, kinurik ni Karen Davila. Ay, very good. Grabing typo error ito. Pag newscaster ka, di mo man nahiling yan eh. Paminsan, kung man live
ang kuan. Ang nakakahiling kan so technical. Ang nakakahiling kan so sa technical buda so behind the camera ta sinda nakakahiling kang screen kayan sa master control room, ha. Ang TV kaya may piga po diyan na master control room. Nahiling ninda yan. Dahil ko alam kung natataho, minaluyon ito duman sa screen. Hanggang natapos, sa istorya, dito los na baka ang pigmiminda pa di. So, ano nga niya, kanlaon di ba niya sa Negros, di ba? Kanlaon. Kanlaon, oh. Ang ano dumanta, maging so angkor baga, Kelvin. Di niya na Binasa di niya na, headline niya ito eh. Oh, iyo. Bago pa man ang detalye, ito na sa headline. O buda bago baga mag-news, pigo proofread yan sa TV, piproofread yan kan mga newscasters eh. Pero, nangyayari man talaga yan. Iyan, nangyari man talaga yan, mga araw ka na bagay. Thank you pa rin, Mar. Mga araw ka na bagay, nangyari man talaga, may error man. Ako nga, paminsan, nasala ako magbasa. Pero may kwan man talaga, may mga time na, gari, halos gabos sa studio, mga togang, ang isip, iba man. Anyway, sa TV lalo na kadaklan sa TV live, pero bago mag-news, yaon niyang gabos dyan. Piproofread gabos na script. Maski sa radyo, piproofread yan. Tabi, gabos na script. O nga, pipabasa ko nugad yan, pipailing ko adjustment. Hindi ko man nababasa nugad na oras baga kang alas 7. Piproofreading yan, may proofreading yan sa bago mag-news, so headlines, etc. Dahil na reparo duman sa headlines. Anyway, hanggang maglog sa news, mga to. Anyway, nangyari man talaga yan na mga araw ka na bagay. Mas importante duman, susog mga tugang sa broadcast code, ikokorehir mo within the program. Kung may error, yan po dapat maikorehir mo yan within the program. Tangani po na dahil na lilibong sa mga para dangog niya to. Nasa linya pala si Jomar Bien. Hello, Jomar. Good morning, Jomar. Come in. Salamat, BP Henry. Good morning sa mga parantabay. Ika nga ni, baga pigwa paradara mo ako sa 3rd District, si Jimmy pigdadara mo digdi sa 1st District. Paano ka? Pig-adalan ko kung pwede ka mo do pagbalyahon. Ay gustohon sanan. Ni pa ding Jimmy. Pig-adalan ko kabang do kung pwede. So, ibugtag sa 3rd. Si Jimmy, tayo mo, sablo yun. Pwedeng agihan man sa ninyong duha. Iyo, si Pading Jimmy, gustohon. Pigadalan ko nga ni kon si Tranquilo ngayon sa Angel. 1st District. Ako ang marugado dalagan duman bukod-bukod dyan baradilan. Si Angel, pigadalan kung pwedeng ibugtag sa 1st District. Si Joshua, gari gusto nga dyan sa salidong siya ang assignment niya. Munang kan pati kay pagadalan mo naman na bumalyo ka rin sa WGB. Pag-programa kita sa WGB na. Pag-usap na sa DCGB sa mo. Yeah. Ang mga error, nangyayari man ang yan, di ba? Ay, good morning nga pala kay Juan, Sir RJ na Alperes, ang samuya na Council Scout Executive sa Mayon Council Camboy Scout. Yan. Salamat, Sir RJ, sa tinaon mo tabing certification. Nakuha ko na tabi, Sir. Salamat na maray tabi. Scouter RJ Alperes. Yan. Okay, Jomar, go. Iyo kaya ito sa nabasan ni Alvin duman sa pagkan. So, ito nabasan ni Alvin El Kiko, Mayon. Asa nagsurat ito BP Henry, tapos so English version ba ganidang channel, so ANC. Iyo man. So, Mayon nasa man. Paano kaya? Pagkasurata ka ang Jomar, before one yan, tulo. Correct. Pinorward duman sa duwan indang istasyon. Yes. Iyo man so basa duman sa balyo. Basta na. Mientras tanto, BP Henry. Okay. Nag-agaso brownout naman digdis ako. Nako. Kausayan kan gari ang busos ando mo paros. ba? Ando da ko so paros tumakusukon so paros digdi. Iyo darakan abagat digdi sa 1st District, grabe sukusog kang paros. Mala duman nga na isa sa kuyang lugar may natumba so Guyabano garo na bagyo baga natumba. Nagkapirang beses nag-brownout pero pag matanga dahil na talaga nagbalik sa kuryente sa duman sa dakulang porsyon kan malilipot
Pero pigiling ko sa advisory kang Aleco, garo dahil hindi na monitor na brownout duman sa malilipot. Sa dahil lamang nakagngayang anong kausakan brownout. Anyway, siguro may report naman ng mga barangay official sa Aleco para ma-actionan yan. Mientras tanto, BP Henry, pag-pa-actionan man kan sanggunian panglungsod kan tabako sa Public Safety Office daipag diretso sa parada kan ibang mga jeepney na nagbabiyahe tabako pasiring sa southern part kan tabako halimbawa pa Malilipot, pa Bakakay o Paligaspi dahilan ta dakulang kawaran sa income kan terminal ang bagay na ini matapos ipapod kasangkunay panglungsod kan tabako ang representante kan Traffic Division kan PSO si Mr. June Canaria para ipaabot ang mga impormasyon na dakul na jeep ang imbes na paglaog sa tabako magdiretso sa terminal sa Pawa Central Terminal para duman kumbaga maalista sinda BP Henry tapos mabayad kan biyahe. Minatiko na digdi sa may simbahan kan Chinese Chapel, malusot pabalik sa sentro, dangan mabuto. Dahil lang kayo na dideprive nin income ang Tabaco City Central Terminal, dahil lang imbis na makabayad dito, dahil na minalusot na, then ma-make up na nin pasahero. Kod kan bagay na nanugaman ang representante kan Traffic Division na sa inda ng higpitan ang mga bagay na yan, mataltag sinda ng mga tao sa mga ruta kaining mga jeepney na mahilig mag-ipsot mina biglang tiko sa totoo tangani dahil makanto sa terminal para dahil magbayad kan terminal fee. Yan ang report, Jomar Bien, DCGB. Jomar sa report, hali po dyan sa luwas. Mientras tanto mga tugang, unin na po mga headlines na dapat abangan tod lang sa GB News Express. Headlines kan mga bareta, mga tugang sa lado lokal. Ulat sa bayan ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail nakatalaan na gibuhon Hulyo 14 sa ibalong Centrum for Recreation. Reklamo kan mga paratokdo na nag-apply sa promosyon sa irarom kan Expanded Career Progression kan DepEd tinaman nilinaw kan Albay Division Schools Division Office. Sa lado nasyonal, 2024 performance-based bonus kan mga kwalipikadong empleyado kan gobyerno niya na taon. Siniguro kan Malacanang PNP pinairarom ang gabos na unit sa heightened alert dahil kay Inday. Sa ibang nasyon, panibagong serye nin pag-atake sa Iran na kumpleto na kan US military. 90 na mga military targets tinamaan. Business News, pagmidbid para sa trayumpo ni Alex Ayala, AJ Obiena, asin Carlos Yolo, isinumiter na sa Senado, sigon kay Senador Bongo. Health News, pagpatatak o pagpa-circumcised kan mga lalaki, may koneksyon daw sa paglangkaw. Aramon ang paliwanag kan mga eksperto. Kung sabihin pa lang, kung di ka naglangkaw, mga tugang na lalaki ka, ay baka pwede kang pagdudahan palan kaiyang kung araw ka ng sitwasyon. Nagdadangog kamo sa Morning Hirit. Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo? Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang ng mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline / modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang
piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offer Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/enrol. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Tagulan na. Uso na naman ang ubo. Mabuti ng handa. May Plemex Forte ako. Ang Plemex Forte ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tumigil ang pagbubo. Ginhawa sa paghinga. Sakto talaga. Plemex Forte. Syrup o capsule. Basta lagundi. Plemex. Vitex Negundo L. Lagundi leaf is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hi, ako po si Ma'am Melinda Way. Good news para sa may mga problema sa kalusugan. May gagawin pong free health consultation on July 11, Saturday from 9 a.m. to 4 p.m. at CMB Office, 2nd floor, room 208, PBLB Building 2, Peñaranda Street, Legazpi City. Pakilala po if may mga latest laboratory results kayo. Kami po ay seryoso sa aming mission to help restore the health of people. Our products are tried and tested. Marami na ang nakagraduate sa maintenance at mga due for operation ang nasave sa operasyon. Ugaliing makinig sa programa CMD Kalusugan at Kabuhayan Monday to Thursday, 6:30 to 7 ng gabi at kapag linggo, alas 7 hanggang alas 8 ng umaga dito sa 729 kHz BCGB Legazpi. For more information, you may call or text 0939-904-0717. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan, asin dagdag na konbenyensya sa saindo gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store, asin Apple App Store, asin nanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget, asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataon in informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Radyo Balagon ka ito, DCGB Ngunyan, ang nainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DCGB, 729 kHz. Enod sa Bareta, enod sa Gabos.
Mga tugang detalyes ngunyan kan mga bareta niya to sa lado lokal, pinag-ingganyan po ni Legazpi City Mayor Hisham Ismail ang publiko na mag-atender sa gigibuhon na ulat sa bayan 2026 sa July 14 sa Ibalong Sentrum for Recreation. Sigun sa alkalde, sayang ihiras ang mga naging accomplishments kan lokal na gobyerno matapos ang sarong taon kan sayang pagtuko sa posisyon. Sinabi ni Ismail na siya sayang ibibida ang mga naging trayumpo kan syudad sa infrastruktura, salud, kabuhayan, edukasyon, asin kahandaan sa kalamidad. Dagdag pa niya na ang proyekto ang bunga kan pagtatabangan kan gobyerno asin kan mga Legaspeños apisar kan agyat na pinaghahampang. Prioridad na i-promote an sa irarom kan Expanded Career Progression o ECP kan Department of Education, Schools Divisions Office, kanalbay ang paratukudong haranin ng magritero. Inang ipinahayag ni DepEd Schools Division Office albay spokesperson Froy Lantena sa entrevista kan DCGB News kasunod kan reklamong naresibi kan opisina gikan sa mga paratukdong nag-apply sa nasabing programa. Sigon kay Tena, pigtawan prioridad ang mga paratukdong harani ng magritero bilang pagsunod sa direktiba kang nasyonal na gobyerno na masigurong may proseso ang promosyon bago ang mga ini magritero. Mientras tanto ipinaliwanag ni Tena na may mga pigsunod na proseso ang ahensya sa pagpapakaray kan konsolidasyon kan mga dokumento kan mga paratukdo hali sa malanlain na distrito bago ini sumiter sa Department of Education Regional Office. Katakod kay ni hinagad ni Tena ang pagsabot kan mga apektadong paratukdo asin sinabing pigigibo kan DepEd Albay ang gabos na paagi para mapadali ang proseso alagad ang pinal na pag-aproba kan mga promosyon na sa DepEd Regional Office asin National Office paman giraray. Agad kami pilit na pasensya, buda dit na pagsabot na huruhalabaan ang kaindang piti na bako man ni iridalian sa bako man lang kita ang pag-unra kan o nagdibo ka ng ECP bilog na Pilipinas ko ini. Mientras tanto, mababawasan ang pagbabago kan bultahe asin pagkawara nin kuryente sa Manito Albay. Matapos punan ang 29 million pesos na pag-upgrade sa power distribution system sa lugar. Pigalaoman na masuporta sa pagrambong kang negosyo asin lokal na ekonomiya. Pigpunduhan ang proyekto sa pagikan Energy Regulations o ER1-94 benefit na naresibikan munisipyo bilang host kan 149 megawatt Palayan Bayan asin Palayan Binary Geothermal Plants kan Energy Development Corporation o EDC sa bakon Manito Geothermal Facility. Sakop kang proyekto ang linya kan kuryente magpon sa Barangay Kawayan, sagkod Barangay Itbah, pasiring sa 3-phase line system. Sigon sa EDC, ang ER1-94 iyo ang programa kan Department of Energy na nagdataon nin benepisyo sa mga lokalidad na nag-host nin mga fasilidad na nagprodusir nin kuryente para punduhan ang programang pangkabuhayan, pangkapalibutan, pangsalod, edukasyon at siniba pang proyekto kan komunidad. Dagdag mga tugang na mga bareta sa lado lokal. PSA Bicol piglinaw na libre asin wara nin bayad ang pagparehistro sa National ID. Angel Mustasa sa report. Libre asin warang bayad ang pagpaparehistro sa National ID sigon sa Philippine Statistics Authority Bicol. Ini ang paglilinaw asin paggirumdom kan PSA sa pangyayat ni Regional Director Engineer Cynthia Perdiz kung sintig tawan na nindoon na day nagkukolekta o naghahaga din anuman na bayad sa siisay man na individual na maparehistro sa nasabing National ID. Ang PSA aday nagtataonin otorisasyon sa siisay man na mga individual o grupo na magkolekta nin bayad o maghaga din anuman na kasalida nin serbisyo para sa pagpaparehistro kay ni. Manong digdipig pagramdam ang publiko na makipagtransaksyon sana sa mga otorisadong National ID registration personnel kan sa indang ahensya. In kaso man may mga siring kaini pagkakataon o maka-eksperyensya nin siring kaini nga sitwasyon, tulos na ipaabot ini sa indang opisina para sa magakanigong aksyon. Dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Mientras tanto, mga water lorry kan Provincial Engineering Office ipinadara sa mga barangay sa munisipyo na nakakamati ng krisis sa tubig. Report kay Karen Ala. Duwang water
water lorry truck na kan Provincial Engineering Office an ipinadara sa mga munisipyo sa tersyal distrito na nakaka-experiensya na nin krisis sa tubig dahil sa init kan panahon. Sigun kay Provincial Engineer Dante Baclao, ipinag-ogbentar na ini sa Provincial Engineering para sa munisipyo kan Ginubatan, lalo na sa UWAS. Tanganing makapagrasyon ang lokal na gobyerno nin para mientras sa supply kitubig sa mga barangay na nakakamati nin kakulangan ngunyan sa supply dahil sa pinag-aayos pang water system na nakakaapektar sa ibang lugar. Nangako man ang Provincial Engineering na nakasuporta ang opisina sa pasupply kan tubig kan mga barangay na nasa crisis kan nasabing serbisyo. Susug iyan sa kahagada naman kan LGU UWAS na matabangan ini kan gobyerno probinsyal sa nasabing pangangaipo. Yan ang report Karen Ala, DCGB News. Mientras tanto, iba pa niyatong bareta, kasabay po ang report ni Al Armario. Nagbilog na ngunyan ang mga barangay digdi sa Legazpi nin magiginindang contingent na mapartisipa presentahan ni Balong Festival sa Agosto. Kasulihan sabi ni City Councilor Alan Ranyola, kanibalong Executive Committee na barangay ngunyan ang magiging bida bako mga estudyante, bako mga eskwelahan sa ibalong street presentation. Clustering ang pangyayari sa 70 mga barangay kan siyudad para may representasyon ang Southern, Northern, Albay District as in ang Legazpi Port Area. Dahil yan ang barangay sirin sa ilog na yan. Maring trainer o kaya buhay man ang trainer as in nagpipili na ng mga ma-perform kada barangay para sa ibalong estate presentation na may tagamang darakulang premyo halos sa 23 million. Alarmario, DCGB. 21 makalipas ang alas 6 nin morning, supply nin kuryente sa Manito mapapagayon. Joshua Bino sa report. Tiglalauman na sa mga masunod na bulan o kaya taon, mas magiging magayuna ang supply kan kuryente duman sa munisipyo kan Manito Albay. Tapos, na po na ang 29 milyones pesos kantidad ng infrastructure upgrade duman sa naon ng bita ng munisipyo kung saan ang linya ng kuryente gigibuho ng 3-phase. Ini ang tiglalauman na masuporta sa pagtalubo kan negosyo asin lokal na ekonomiya ka munisipyo ka na Manito. Na pondohan o natawanin pondo ang nasabi ng proyekto sa paagi kat energy regulations o kaya ER1-94 benefits kan na-receive kan Manito bilang iyo ang host kan 149 megawatt Palayan Bayan asin Palayan Binary geothermal plants kat Energy Development Corporation o kaya EDC duman sa Bachman Geothermal Facility. Sakop kan proyekto ang linya kan kuryente magpoon sa barangay Kawayan hanggang barangay Itba kung saan gigibuna ining 3-phase line system. Tiglalauman na ini na makakabawas sa paburbagong bultahe asin pagkawara nin kuryente sa lugar kung saan kung mapakaray na ang supply kan kuryente mas makapag-operar na rin matanos ang mga negosyo asin magagamit na nin matanos kan mga kaharungan ang sa indang mga appliances. Susog sa pahayag kan Energy Development Corporation o kaya EDC, yun ini ang mag-serving pundasyon. Tangani ng mas mapahiwas, mas mapagayon, ang dalagan kan ekonomiya duman sa munisipyo kan Manito. Ining tigapod na Energy Regulations o ER1-94, programa ini kan Department of Energy o kaya DOE na nagataonin benepisyo sa mga lokalidad o kaya mga komunidad na nag-host o kaya iyo ang nagiging bugtakan kan mga pasilidad na nagkikrear din enerhiya arog kay itong power plant kan Bachman EDC. Kung kaya namamati naman na epekto kayo ni, yun na ang pagpapakaray kan supply ng kuryente. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Mientras tanto,
Iba pa niya to na mga mainit na bareta sa lado lokal. Nasa linyaman si Jimmy Nasalita. Ay paninlid o na-establisher ang ginubatan PNP kung ano ang posibleng motibo asin suspitsado sa pambabaligadaan sa 40 anyos na parauma sa barangay Bululo. Ginubatan, matatandaan ka na kaging amay na aga, base sa inisyal na investigasyon kan mga polis aligado, may lalaking nagpasyar sa residensya kan biktima palibas sa aga, pig-opresiran pa nasabing lalaki ni kape. Kan naubos na ang kape, isisaray na gikan sa balkonahe, pasiring sa kusina kan biktima ang pinagkapihan kay ning tasa kung saan purabir naghali ang suspect, binadil ni nagkapirang bisis ang tagsadiri kan harong sa ngunyan ongoing pa ang investigasyon kan na mga tauhan ni ginubatan Chief of Police Police Major Genevieve Usirin sa insidenteng ini nin pambabadil sa Harayong Barangay digdi sa Ginubatan, Albay. Sa pangalan kan PYC Enterprises, Jimmy Nasalita, DCGB News. Mientras tanto, banwaan kan malilipot daing trabaho sa Hulyo 16. Aramon tada po kung nata sa report ni Jomar Bien. Daing trabaho o daing lawag ng mga opisina sa maabot na Hulyo 16 sa Banwaan kan malilipot. Susugini sa ipinaluwas na proklamasyon numerado 1314 kan Malacanang na nagdideklarar sa nasabing petsa bilang special non-working day sa malilipot kasabay kan pagselebrar kan kapistahan kan nasabing banwaan. Initangani matawaning panahon ang mga maliliputenyos na makapagselebrar asin makapagpartisipar sa aktibidad kan banwaan. Mientras tanto, inanunsyar man kan Tourism Office kan malilipot na dengo na makondusir ngunyan na taon ang malilipot kan pamusong Lubid Festival. Ini sa rason na sa presente sobra sa 400 na pamilya ang mantinidong nasa evacuation center o yaon sa tent city asin sinda ang pinagatawan ngunyan in atensyon kan dakulang parte kan budget kan banwaan. Jomar Bien, DCGB. Mientras tanto, mga tugang oras niya to, 6:26 na po rin pag-aga. Iba pang mga bareta masunod. Makalipas lang ka nagkapirang mga patalastas. GB News Express. News Express. GB News Express. Kadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Purbaran ang samuyang mga deposit products, igwa para sa mga kaakian, saraday o narakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho, igwa man in mga loan products, arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraming branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Wana, ba't parang nagkukumahog ka? Ay, Ma'am Love, medyo na-alarma po ako sa mga balibalita ukol sa giyera sa Middle East. Kaya namili na ako ng maraming stocks ng pagkain. Maganda ang maging laging handa, Wana. Pero kalma lang. Ayon sa DA, sapat pa ang pagkain natin dito sa Bicol. Maaari lang maapektuhan ang presyo ng mga pagkain dahil sa apektado ang transport at logistics ng mga produktong agrikultural. Ganun po ba? Paano kung maubos na yun, Ma'am Love? Sana tayo kukuha ng pagkain natin. Huwag kang mangamba, na patuloy ang mga programa ng DA para sa food security. Makakatanggap din ang mga kwalipikadong magsasaka at mangisda ng 2,325 pesos na Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o PAF. Mabuti naman pala kung ganun, Ma'am Love. Ang mga karaniwang tao na tulad ko, may magagawa din kaya? Oo naman, Wana. Muling isinusulong ng DA Bicol ang backyard gardening upang hikayatin ang bawat pamilya
at komunidad na magtanim sa bakuran. Kahit sa maliit na espasyo, container o basyong bote, maaari na kayong magtanim ng iba't ibang halamang gulay. Magandang ideya yan, Ma'am Love. At di ba ika nga, pag may itinanim, may aanihin, makakatipid na kami sa budget sa pagkain. Kaya tara na sa DA Bicol upang mabigyan ka ng libreng vegetable seeds. Maaari ding makahingi ng mga vegetable seeds sa mga research outreach station sa 6 na probinsya ng Bicol. Sarong serbisyo publiko kan Department of Agriculture sa Bicol. Tatak ng tapang! Tatak ng tapang! Ginebra! Drink responsibly. Sa panahon ngayon, kailangan ng tatak ng tapang. Never say die. Paalala ng Ginebra San Miguel. Drink responsibly. Jericho Rosales po! Ibang level na tayo! For liver health, Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. I take it every day with proper diet and exercise. Ang Liverade Pro ay maaaring makatulong sa proteksyon ng atay at support and aid sa treatment ng chronic inflammatory conditions tulad ng fatty liver. Mag-liver up na! Silimarin plus multivitamins Liverade Pro. Silimarin plus multivitamins is the generic name of Liverade Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Proteksyon at tulong sa atay, Liverade Pro. May Silimarin, may multivitamins pa. Liver up na tayo with Liverade Pro. Ready to experience exciting rewards and luxury gaming. With New Star Online, get a chance to win through multiple daily leaderboards, from bingo big wins and daily bets to daily claim and welcome rewards, plus a variety of rewarding promotions available every day. Download the New Star Online app now and elevate your gaming experience with more daily rewards. For EGLD reference number MKTG-2026-0940-0941, 0943, 0946, 0947, 0949, and MKTG 2026-1210. Gambling is for persons 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email responsiblegaming@pagcor.ph. Discover the beauty of playing brightly with New Star Online. Luxury entertainment now in your hands. Gambling is for 21 years old and above only. Gambling can be addictive. Know when to stop. Email at responsiblegaming@pagcor.ph. Ako si Cha, dating McDo crew. Ngayon, professional volleyball player na. Ako si Eric, McDo crew na naging operations manager. Ako si Rial, McDo crew noon, now a film director. Sa McDo, natuto akong maging responsable, mag-manage ng oras at makisama. Dito na buo ang confidence ko. Dahil naniniwala ang McDo sa akin, easy maging best me. Unlock your best self as a crew or manager. Apply via McDo PH Careers Facebook page or visit a store. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagserbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pighahalat nindong mga paraan tabay? Download na! GB News Express GB News Express. Mga tugang padagos kita ngunyan sa mga bareta. Siniguro po kan Malacanang na maresibing ngunyan na taon kan kwalipikadong empleyado. Kan gobyerno ang sendang 2024 Performance-Based Bonus o PBB matapos aprobaran ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagpapaluwas kay ni. Sigon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, napupunan ang pagproseso kan bonus asin pwedeng mas atap na may distribuer ini sa nagkapirang ahensya depende sa rekas kan sa indang proseso. Sinabi ni Castro na nakatagama ang pundo para sa 2026 General Appropriations Act of GAA para maging kwalipikado sa PBB kay puha na magkaigwa nin sarong ahensya nin daima baba sa 70% na performance assessment. Pigala o man na mapalawasin si paradong guidelines sa mga magkanigong ahensya para sa implementasyon asin pagpapaluwasin bonus sa mga kwalipikadong persona. Mientras tanto, nagliploy na po ng kadagdagan na tauhan ang Philippine Coast Guard o PCG
sa nagkapit ng lugar na apektado kan Typhoon Inday. Sigon sa PCG, sinugo na ni Commandant Admiral Ronnie Gaban ang mga tauhan na pakusugon pa ang preparasyon as in response operation sa mga lugar na nakaka-experiensya nin maraot na panahon. Kaibahan sa mga pigahandaan kan PCG and search and rescue, evacuation, humanitarian assistance as in disaster response as in iba pang emergency na kaypuhanan. Padagos pa ng koordinasyon kan Coast Guard sa mga lugar o lokal na gobyerno as in iba pang ahensya para pakusugon. Ang preparasyon ngunya na mantinidong nasa full alert status. Nagpagiromdom ang PCG sa mga parasira as in biyahe. Umabiyahe na dahingo na maglawod as in pakusugon ang nasunodon ang opisyal na abiso as in patandid para sa indang kaligtasan. Mientras tanto, mga tugang ipinirarom na po kan Philippine National Police heightened alert ang gabos na unit kaini bilang preparasyon sa posibleng epekto kan Typhoon Inday sa nasyon. Inan sinabi ni PNP Community Affairs Division Chief Colonel Jonathan Abella Canueves. Kasabay kaini na inaktibar kan PNP ang disaster preparedness and response protocols mantang naka-standby ang search, rescue and elite retrieval teams, quick response teams as iba pang disaster response personnel para sa tulos na deployment na inspection o na inspeksyon naman as in naipwesto na ang mga rescue equipment, patrol vehicles, communication assets as in iba pang emergency response resources sa mga lugar na posibleng maapektaran kan bagyo. Sigon kay Abelia, makusugma na koordinar ang PNP sa National Disaster Risk Reduction and Management Council, Office of the Civil Defense, LGU, as in iba pang ahensya. Ini tanganing suportaran ang preemptive evacuation, sigurohon ang seguridad sa mga evacuation center, mantineron ang katanusan asin magtaon nin traffic management asin public safety assistance kung kinakaipuhan. Sinugo man niyang gabos na police commanders na panagos na i-monitor ang kanya-kanyang nasakupan sa nitulos na magresponde sa anuman na emerhensya o kagadan para sa tabang. Mahagad man sa bilyanin sa publiko nin nabantayan ang mga opisyal na abiso kan autoridad magsunod sa evacuation orders asin iwasan ang pagbiyahe sa mga flood asin landslide prone areas. Mga tugang igosan ng tulo sa kada 10 na pampublikong eskwelahan sa nasyon ang may security guard. Inan sinabi ni DepEd Undersecretary for Governance and Operations Malcolm Garma sa pagdangog sa Senado sa katuyuhan na aramon o may kinaraman sa propestong School Safety Act sa pagdangog kan Senate Committee on Basic Education na pinamamayuhan ni Senador Bam Aquino. Sinabi na ang nasabing numero 31.7% umaabot sa 15,328 na eskwelahan. Sinabi ni Garma na ang pondo para sa security personnel pigkukuha sa maintenance and other operating expenses o MOOE kan DepEd siringman hali sa local government units o kaya Parent Teachers Association o PTA sa Tacloban school shooting. Sinabi ni Garma na duwang security guards ang nagmamando sa gate kan mga eskwelahan kan mangyari ang insidente. Mientras sa sinabi man kan DepEd na 4 sa 10 eskwelahan sana ang may closed circuit television o CCTV cameras. Sa nasabing numero, 80% o 13,802 ang may CCTV camera na may mas hababa sa 10 na kamera. 14.2% man ang may 11 sagod 19 na kamera as in 6.4 naman ang may sobra sa 20 kamera. Sinabi ni Garma na daing nagmomonitor sa mga CCTV kundi puro recording sa nan mga ini. Enot kani sinabi ni Aquino na dapat mantinidong lugar nin pagkaukod asin paglaom ang mga estudyante eskwelahan bako nin takot. Sa sayang opening statement sinabi ni Senador Bam Aquino na kay po natulos na pakusugon ang pulisya para mas na maprotehiran ang mga estudyante para tukdo asin iba pang empleyado kan eskwelahan sampang kan sunod-sunod na violenteng insidente sa mga eskwelahan. Mga tugang inaktibar man kan Philippine Red Cross ang sa indang Disaster Monitoring and Emergency Response Network kasunod kan
Pag-uran nin magkahalong abo ang Canlaon City, Negros Oriental. Sa sarong pahayag, sinabi ni PRC Chairman asin CEO Richard Gordon na naka-standby nan sa indang rescue fleets. Inaktibar man ang sa indang volunteer network asin pigsusog an ashful zones para proteheran ang pamilya asin masigurong nakahanda ang relief packs. Mantiniduman ang panggagana unan ang gagana ang lifeline searing kan agihan kan mga tinampo asin tulay nawara pang aktibong evacuation centers. Mantiniduman na nakaitaas ang alerto kan PRC asin pinahiro naman kan local chapters ang mga volunteers para mabantayan ang mga sitwasyon sa mga apektadong mga lugar. Bareta sa luwas kang nasyon, makalipas lang mga tugang kan mga patalastas. GB News Express. GB News Express. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Aces na ang sagot dyan! Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan! Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magic. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. PC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. PC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. PC Micron Sorsogon, Unit 1, D. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces, sa kalidad sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 noon naman every Sunday. And on holiday, pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, RNO Suite Sagmin, Legazpi City, near Aleco. Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City. Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital. Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga. Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City. Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piedra, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Ring, ring, go away! Ubo ng bata? Para dyan, may Plemix for Kids. Ang Plemix for Kids ay natural na lagundi. Tumutulong palabasin ang plema para tigil ang ubo, ramdam ang ginhawa. In banana and orange flavors. Be wise, Mommy! Cough, cough, wet away! Yay! Pambatang lagundi, Plemix! Vitex Negundo L. Lagundili is the generic name of Plemix for Kids. If symptoms persist, consult your doctor. Smile always! Ma, gusto ko pong mag-aral sa isang world-class university. Anak, sa University of Nueva Cáceres ka na. ISO certified, globally recognized, at kabilang pa sa respetadong ASEAN University Network. Approve ang quality nila internationally. Opo, Ma! Sila ang may pinakamaraming accredited program sa buong Bicol. At dahil sa kanilang local at international partners at alumni network, malawak ang opportunities mo, anak. At may alagang UNC po, mula enrollment hanggang employment. Oo,
siguradong makakapagtapos, magkakatrabaho at magtatagumpay ka, anak. Enrollment is ongoing for all levels for school year 2026-2027. For inquiries, call Janet at 0907-156-6898. 0907-156-6898. Choose world-class education in a nurturing environment. University of Nueva Cáceres. Enroll now. GB News Express. GB News Express. Mga tugang baretang sports, kaya baretang unyan sa luwas kan Pilipinas. Kinumpirmar po kan US Central Command o CENTCOM na nakumpleto na kan US military ang sa indang panibagong kabtang nin mga pag-atake laban sa Iran. Sigon sa US military, pigkakarkulong nasa 90 na mga military targets ang tinamaan. Sa sarong pahayag sa X, sinabi ni kan CENTCOM na tinamaan kamper sa kan Estados Unidos an air defense system, coastal surveillance assets, missile as in drone storage sites, naval capabilities as in military logistics infrastructures sa may coastline kang Iran. Ang panibagong strike kan US kasunod kan matrayumpong opensiba kang Iran kan mga nakaaging aldaw. Ipinaliwanag kan US military na obheto kan sa inang paglansar na strike na mapaluya ang kakayahan kan Islamic State na atakihon ang commercial shipping as in mga inosenteng tripulanting sibilyan na nag-aagi sa Strait of Hormuz. Kanakaaging Miyerkules, oras sa Amerika, inanunsyo ni US President Donald Trump na natapos na ang tigil putukan o ceasefire sa pagultanan ng kang Iran kasunod kan mga atake kaini sa mga barkong nag-aagi sa Strait of Hormuz. Business news. Ibabalik po ang excise tax sa liquefied petroleum gas o LPG as in kerosene matapos halion ang pramiyentran sa suspension kan gobyerno. Sigon sa Bureau of Internal Revenue, epektibo Hulyo 8 ang pagbalik ang buwis sa duwang produktong petrolyo matapos ang pagbaba sa presyo ng krudo sa pangkinaba na merkado. Sabi kan BIR na base sa Department of Energy, uminabot sa 79.45 o $79.45 kada bariles ang average na presyo kang Dubai crude oil kon Hulyo 1 sa Hunyo 30 dahil nagbaba din $80 kada bariles. Automatikong mabilta ang excise tax sa LPG as in kerosene. Bago ang suspension, pigbubuwisan ng 3 pesos kada kilo ang LPG as in 5 pesos man kada litro ang kerosene. Para mientras hinali ang buwis kan Abril para makatabang na mapagyan ang gastos kan mga pamilya sa tao kan pagitaas o pagbaba kan presyo ng petrolyo dara kan tensyon sa Medio Oriente. Baretang Sports, mga tugang digdipo sa DCGB News Express. Nagsumiter po nin magkasiparar na resolusyon sinda Senador Christopher Bongo para mamidbidan ang mga enot na trayumpo kan mga atletang Pilipino sa tennis, athletics, as in gymnastics. Tinawanin doon ni Senador Go na iyon ang chairperson kan Senate o na yuman ang chairperson kan Senate Committee on Sports na ang trayumpo ninda Alexandra Alex Ayala, Ernest Jan AJ Ogbiena, asin Carlos Yolo, patunay kan rarom kan talent kan mga Pilipino asin nagpapakusog sa pangapudan para mas sa establing grassroots sports development sa nasyon. Partikular na tinawanin doon o tinawanin atensyon ni Go ang historikong kampanya ni Ayala sa 2026 Wimbledon Championships kung saan siya ang kainot-unuting Filipina na nanggana din women's singles main draw match sa primerong Pilipino sa Open era na minabot sa ikaapat na round kan torneo. Nadaog ni Ayala ang Mexican player na si Renata Zarazua asin ang defending champion sa world number 3 na si Iga Swiatek. Bago siya dinaog ni Jasmine Paulini kan Italy sa round 16. Mientras na midbidan man si Go o pinagmidbid man ni Go ang back-to-back gold medals ni AJ Obiana asin an outdoor athletics season. O sa outdoor athletics season, nagrestro man si Obiana nin panggagana sa Poland matapos lampasan ang 5.75 meters asin sa Giraray na manggana sa Austria kan makapagrestro nin bagong meet record na 5.75 meters. Dahil manalingawan ni Senador Bongo ang panggana ni Carlos Yolo
sa men's floor exercise sa 2026 Asian Men's Artistic Gymnastics Championship sa Sonyi, China, kung saan nakapag-restro man in 14.700 points para matukdol ang gold medal. Sigun kay Go, ang trayumpo kan tulong atletang ini dahil sa na magtataon in honra sa nasyon kunin mag-serving inspirasyon sa mga kabataang Pilipino. Ipinahiling man kan mga inan sa iyang pagkipagsabayan sa mga atletang Pilipino sa pinakalangkaw na level kung may disiplina, tiyaga asin tamang sports. Sinabi pa kan senador na dapat pakusugon ang grassroots sports program para matabangan ang mga jóvenes na matais ang lumbod sa lumbod pang edad. Idinagdag pa niya ng sports bako sa nang manungod sa medal kundi importanteng kasangkapan para sa salud, disiplina, kamautan asin mas magayon na futuro kan mga Filipino. Sa may koneksyon, mga tugang na bareta, may kinaraman sa sports na ngapudan man, Giraray, ang Senate Committee on Sports Chairman, Senador Bongo na magtabangan ang gabos para maagapan and asinday maulit ang trahedyang inabot kan duwang basketball players kan Ateneo Manila University. Sinabi ni kan Senador sa pagdangog kan Senate Committee on Basic Education dahil dakol na mga student athletes mahali sa probinsya ang nanggagana na makapagkawat sa mas darakulang academic institutions padagos na pinagusulong ni Senador Bongo ang mga propuesto asin programa para may maprotektaran ang kapakanan kan mga kahubinisan na parakawat. Kanuminaging aldaw ipinag-sumiter man kaini ang Senate Bill 2261 o ang Proposed Comprehensive Student Athlete Safety and Welfare Policy. Health News kasamay mga tugangan bareta ni News Director Edwin Peralta. Aramon ta daw kung anong koneksyon o kaya si News Director Mar de la Cruz. Ali po dyan sa News Base kan DCGB. Aramon ta daw ang koneksyon kan circumcision sa paglangkaw nin lalaki. Good morning, Pading Mar. Anong man ang ganda nangyari? Good morning, BP. Nagtutubod ang kadaklan sa mga lalaki na kaya sinda nagpapatatak o nagpapatuli na naning maglangkaw. May scientific explanation kaya para digdi? Ini ang tinawanin linaw ng mga eksperto sa salud. Sigun sa mga health experts, dining katuwanan na ang pagpapatatak o pagpapacircumcise nakakapalangkaw sa mga lalaki. At sa indang pahayag, kaya ini nasasabi kan maabot sa 98% sa mga gustong magpatuli dahil natiyempo ini sa adolescent period na 12 anyos. Idinagdag pa na sa mga lalaki kapag uminabot sa edad na 11 asin 12 anyos. Ini ang pigapon na spark of growth. Ini ang panahon na makusog kumahon asin makaskas maglangkaw. Paliwanag baka mga eksperto sa salud na nasa genes ang paglangkaw asin bako sa pagpatuli. Kaya sa mga 30 ako na nila dyan, ang pag-asa na lumanggaw pa, kasi magbukod pa na mag-avail ka na uso mo niyan na pagpatuli gamit ang laser. Health News on News Base, Mardila, Daing Iba. Now ko lang nasabutan. Thank you, Pading Mar, sa mga baretang yan. Mientras tanto pag-asa kasabay si Melvin Almuela hali sa kamugtakan kang panahon. Diyos marhay na pagkaga po sa imo Sir Henry Maceda sa mga taga DCGB asin sa taga-boss na taga-pakinig asin taga-subaybay kan DCGB. Sa nga na Colleges 2026 aldaw ning Biyernes ning pagkaga. Ininang sa tuyang latest update sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Sinday po ay bahagya pong humina habang ito po ay nagdidiretso po sa particle Northeast Soldo pagkag si Batanes asin kasumagog alas 4 kag madadlig araw ang sentro kag typo na Sydney pigakalkulo lang sa distansya 620 km sirangan ng Basco Batanes o nasa coordinates na 20.3 degrees north 127.9 degrees east naglayang kusog na paros na abot sa 150 km per hour halili sa sentro asin pagbugsok ang paros na abot sa 185 km per hour. Naghihirong ang po ni Pasilig sa Norte Soldopan sa rikas na 20 km per hour. Bukas din pagkaga, ito po ay araw na paghapon, ito po ay pigakarkulong na sa distansya pagsirangan kang Itmayat Batanes. Asin sa aga din pagkahapon, ito po ay pigakarkulong na sa distansya 550 km north of Itmayat Batanes sa luwas na ka Philippine Area of Responsibility.
At ito pong si type po na si Inday ay bigaloob na maluwas sa Philippine Area of Responsibility sa aga po ng pagkaaga o sa pagkahapon. At ito po ay tinatayang matama sa kadagaan sa bahagi pag-nigsirangan ka Costales kang Finland, China. Bukas po ng pagkahapon o sa Domingo ng pagkaaga. Mantang hindi sa Kabikulan, makaka-experience siya ng mapagadoro na kaligitan na may kalat-kalat ng mga pag-uran kasi pagkikilat pag nanguldol. Ang paros ay moderato sangkot sa makusong na halis sa sursoldopan ang pamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang Kabikulan, magiging moderato sangkot sa maukol. Mantang igwaman kitang jail warning na kabandera sa may sirangan kang karagatang Kabikulan dito po sa seaboard of Catanduanes, sa may seaboard din po ng Camarines Norte at sa may seaboard po ng Camarines Sur. Amantang ang temperatura bigalauma po may 17 sangkot 32 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay masirang at yan na alas 5:23 o nagsirang kasumagong alas 5:23 ng pagkaga. Asin masuldok at yan na alas 6:17 ng pagkahapon. Ini sa Melvin Almohala reporting live halinig di sa DOST Pag-asa Legazpi. Salamat Melvin sa report. Hali po dyan sa Pag-asa. Nagsurat kan Bareta News Director Mark La Cruz, katawang si Jenny Balya, Nicole Ann Gloriani, Shara Meleron, asin Jenny, o kaya report kan Mega Force Patrol, hali po dyan sa luwas. Ini po ang GB News Express. GB, garantisadong Bareta. GB News Express. Sandali lang Ronald, ipasok ko na to. Mga liver lovers, kumusta po ang lifestyle natin? Party on atay later, nababaliwala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maaritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makakatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pro. Liver Aid pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins, may mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon na nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids in regeneration. Ang na-damage na atay maaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaring maging support o makakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet at exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid Pro, yan ang kailangan natin para po sa malusog na atay. Mag-liver up na. Mga liver lovers, ang Liver Aid Pro ay available po yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in all leading drugstores nationwide. Silimarin Plus multivitamins is a generic name of Liver Aid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Mga tugang, salamat kan sa inyong pagantabay. Ini po si Henry M. DCGB, Bareta alas 7, susunod na. Goodbye, mabuhay. Hapon, Henry Masa Morning, hirit hangis. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may